KCS Central Committee ahin pen kapinkhat atengsi Den Arong Havar Amei ahin pen sitame akimi Zonal Committee parjapon. KCS Central Committee ahin pen kapinkhat atengsi non malom penang an Zonal Committee angbong aban committee chepriponsi akimi Zonal Committee parjapon asai dengbom vang-ikbomlo. Lapen lason thakthaksi Den Arong Havar Amei ahin pen sitame KCS Central Committee ahin pen kapinkhat atengsi Den Arong Havar Amei abarim committee chepriponsi akimi Zonal Committee parjapon amei dengpon-iklo. Labangso Den Arong Havar Amei akimi keparjapon amei kacharipon akehai Boron Teron ahin pen ingsamjin pen mei charipon-iklo. Lapen mei alamthe kepachinipon Den Arong Havar Amei kongchunbang akehai Longbini Rongpi ahin pen than pachinipon-iklo. Mei along alohi aman pen KCS Central Committee member akehai Mohendro Ingti lapen bidisar akehai Borsing Teron ahin pensi chetongdun pen mei along ardi chepipon rinti. Arpu akimi amen abangke meiphu Boron Teron, kongchunbang Longbini Rongpi, dunmeiphi Phudang Kramsapi, phang-e chunbang Ronjon Tisso, jutang chunbang Ajit Tokbi, saihem chunbang Jackson Bey lapen Krishna Bey, dihinrimbang Raju Milik, pachethang chunbang Bikram Teron, kephir kethak Bina Englengpi, abarim chunbang Bishnu Singnar atum aphan arpu pekponsi kevangjilang arni alanglitum pensi sai amo klemponpo. Ningkan hini apharman Den Arong Karbi Jutang Havar Amei along neli kongchunbang Publicity Secretary arpu deng-iklo. Deng-iklo. Neli bangso arpu kibom esek un-anke Karbi ajutang kepachar lapen Karbi akhei kapachingthurji aphan arpu cheklempon pamepo. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live.